Mentang-mentang buat cari duit, servis iMac sembarangan. Ini ceritanya tuh ada customer datang mau upgrade iMac-nya. Karena dari servisan sebelumnya SSD-nya nggak dikasih bracket yang proper, cuma dikasih keju dan bekas ban. Nah, makanya di sini kita tambahin adhesif yang bener dan bracket buat SSD-nya. Terus kita rakit kembali. Terus dibautin. Kita kasih adhesif. Adhesifnya dipasang, dirapihin. Kita pasang layarnya, fleksinya. Kletek adhesifnya sebelum pemasangan. Terus kita selep, mantap. Terus kita lap. Lah, masih minyakan dan selesai.